Hola mis amores bellos, mis hermosos niños y mis hermosas niñas, espero que estén muy bien en casita, portándose muy bien, realizando todas las actividades que hemos enviado, juiciosos, obedientes con los papitos. El día de hoy les traigo una actividad para reforzar la lectura. Lo podemos hacer en forma de juego con nuestra familia y para eso necesitamos marcador, tijera, cartulina de diferente color. Si no tienen cartulina pueden realizarlo en hoja de blog. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a recortar cuadritos pequeños con la cartulina y aquí vamos a colocar los sonidos con las consonantes. En este caso vamos a colocar los sonidos con la letra T y con la letra L. Realizamos cuadritos con la cartulina y vamos a ir escribiendo los sonidos con la letra T. Tenemos el sonido ta, el sonido T, el sonido ti, el sonido to y por último el sonido tu. Y así lo vamos a hacer con la letra L, con la letra M. Vamos a formar diferentes cuadritos con los sonidos de las consonantes que hemos visto. Listo mis amores, aquí tengo los cuadritos con los sonidos de la letra L. ¿Cuál es el objetivo de este juego? De realizar estos cuadritos con los sonidos es formar palabras. Por ejemplo, tomo un sonido con la letra L, la, y aquí puedo coger el sonido con la letra T y formar una palabra. Aquí formo la palabra lata, lata. Y así podemos formar palabras con los cuadritos y los sonidos de las consonantes. Otra palabra también que podemos formar con los sonidos de la letra T y con los sonidos de la letra L. Aquí tenemos el sonido T y acá tenemos el sonido la. Formamos la palabra tela, tela. Aquí escogemos el sonido con la letra L, el sonido lu, y el sonido con la letra T, el sonido to, y formamos la palabra luto, luto. Y así realizamos más palabras, mis amores. Espero que les guste la actividad y puedan formar muchas palabras para aprender a leer mucho más.